Kiambo tekeno kwa eno onso no kango wa Kongo diantotela muno mwaneno muno anlekeno muno ankundeno muno antekuloeno mbokelelo mnazina dia madi ya masamba manga sengenena imono kikilondo ya tumbuluila mnandinga ya kikongo kiaku kianga ni kiako mbuta kinamvwidi mbuta awe kaka luna mavimpi mmono kwa kumpe ngina mavimpi munanlemvo wa mfumu nzambi sabala diambote kwa ito ontono ye makanda meto tuvutu idifunda dia matondo kwa mfangia zulu yentoto yani utuvene dia kuluvelo luaka ulumbukia unidinavo lubaka uluka isulueno lutukidi kwa mono madi ya masamba manga sengenena wanto ingi bekungi uvula ngavo watu nkumbwa manga sengene na weidi songele sasa kutu ya ingi inene nkumbu yo mono mmosi ya divatikayo ke nkumbu ya mvana ngudiame yose diame konkatu kwani ya Maria Masamba munakimputulikezo Maria munakikongovo madi ya masamba inkumbu yoyo yave wa kwa ngudiame yose diame kanti ya manga sengene na mono mmosi ya divana ya divatikayo mwamusalukiame sadilanga disongelevo oma musalukia ki nsalanga ki gyangidika wantu awonsonoko idinavo mono manga sengene na kina wabuaka ko kinampe wankunzuko disongelevo ngina vava mulonga ngina kanti omono mpe longoka ngita longoka kina wafuanako idina ya divani na nkumbu ya manga sengene na ingeta kina wafuana ko kyankunzu kovo kizeka kampavala mumpavala ko nze mpendambo mambo kyabua kampeko ya songa vo mono nzaidi maonso nonkati vana nkati yankati ngina vana nkati avata vangina ngina longoka yuwawo yintasa ankumbwa meyo ya divana ingeta uno moko ngizidikia ukyantsisi kutu enza ya ikikilu ontumuyanda umalu muzulu onkunga kikilwa imbi la Mama Sofia umundu virou de peixe pra cima umundu virou de patas pro ar. Cuidado povo de Deus, é uma madilha de Satanás. E uau kikilo nkungo wo omuntu ongezi hazi wa tutazingi lo fafanza yai lulande moko kyake ovo mukiuvu ntete ngyantikila kwangeye nengwa ukundandanga yovu mwana ndumba avo kyakalavo nleke yako kyakalavo mbutako wakala yeyakala bautowana bavamba nene ovo bavambana ongeye nleko lenda bakwa kwako yakale diadina vo wakitula vose yakala diakwe ovo ngeye mbuta olendi tonda kwa kuvo yakala dina diakala yonleki yaku ouno kia kikakituka ngavose yakala diakwe lulando moko mono madi mambo ngwa bosime kumvondo mato lumbukia nkakavolugwa kako matu mabanda mene muna mambo mono ngwanga venaye mbuta yenleke ubawu tukangudi mosi sedi mosi uba njomosi mpe basantu kila lusantu lumosi babaka kuna ngudi au yesedi yao kina kikala kaka vomuntu onto novokolele kafete sompa kwa hiyo ana makento tufite sompwa omwana yakala kafete sompa ombuta unayemvu makumaya yendambo onleke unampe yemvu makumatatu yendambo yawawole mbuta yonleke wangudi mosese dimosi ombuta kagwana nayo yakala mnazingu kyani bazolana basompana bavuanda njo yimosi yo yakala diandi bautiliwana baya waba utowana baya unakukadila nkaka leka sikama elumbu enjola ifuidi kwani enjola ifuidi yo yakala diandi bavamba nene basadidi kaka munawana moke na kwa ube moke na ngakanti moko kyakina kya wana kaka moke na kwa ube moke na keba
keba vambane na munanganji kovo ketutala nanga kutudiaka kuketukumba nanga ko ya ukumba na kwa ubikumba nanga kadiwana benava nakati vuna bevovelanga kaka volongo lwa utakelufuanga ko kelufuanga ko bevovelanga vo ngatu lulendi kwenda kudifimfita nanga kwenu nkatu kanti kelufuanga ko munantsasa vo wana luna yao idina vo emoko luta kaka kifete luta wabavambana kwao mvunta tukala sebena tukabavambanena onle kya ndio wao yani mwana nkento wavambanene yakala onle kyani okakalavo wakinu ntete yakala munanzo onle kyani kakui kagimitiswa vumu katula lukau kakala lwao yakala nanie kasala kubasongesa kakako mfuma yakala diadi mfuma vumu ndoloka wabe kalanga kwa bevuanda mwana ke gutukanga ko mwana utukiti mwana wake gutukanga yakala kevovanga kakadia mvimba ko ombuta uzivamba nayo yakala diani bavamba nenu mvunta tukala wa usebena tukabavamba nena kanti yani mwana nkento entsato yakala ke amana ko ntangu sankaka kwenda ngakaka muna webe vova muna kunlela kalelelo yakala diani vo bavutusiano yakala kazolele kwa nidi yakako kebe fimfitananga kwa uko kanti munalela kanikaka mpasivo bavutusiana enjolao kanti yani yakala ontima ketikwe ikatulao kazolele kwa niko kediambu wawo onle kiandi wayani mwana nkento leka sika mayani leko vovele mono antidio wao engola ke info enedi yakako okwa kungola mono kita mona diaka matwako kita mona diaka mamboteko mono ngele kwa mikunchiza mputu kutakese omwana ndi yo yani ngudi bele kunchiza mputu yoyo abe kalanga oyani mbuta waenda kubatalakala nkumbu mosi uvutukidi kwandi bekalanga kwawe oyani nleke kwa kuna nsiza mputu kaenda ubaki didiaka uluka ulwanzole uuti didiaka omwana bao bazeka kavo ngatu yakala yikuwa kuna kwanika bawana nene bauti di omwana okediambo yani mbuta wasala kuna ngola yani vo bikangenda kingula diaka onleke ovimpi kanti kanza isakovo onleke ame kubamanga mono ngitakuiza yani tutukulu kaka kaenda vo kakanina kwa muntu kovo nginakuiza wakabaka kakendeki yani wele talonleke yani kalua kanga kuna njwan leke kadikaka ninako uziguana vo foto yini yanami kwa munagia kayanjo yanani yani nleke yoisedia wanani oleke andi oyakala kekalanga dia unani inkwezi andi oyakala bauta yombutani nuna bavambana yani wa oyakala kekalanga yandi osedia mwana ndo ayuna kauta kinavo kuna ngola ntete kakala nandi yakala dia mbutani disongelevo kinabakala kwa vumbuta wakinu yo yakala munanzwandi oyandi ubavaika kwa uyonkwezi yandi onkwezi ni yani wangutiso mwana ndo ayuna mwana mpendio wanzole kautila kuna ntiza mputu yani nkwezi kaka mpe waenda kungutisa ezingu kezingi langa kuna mputu nani kuna tinange zingu kwekovo nani obakanga ezitu kweke yani nkwezi yandi wau ombuta kinakalua kwa munakamone hii nivo yakala kakala diao sedia wanandi yonleke yani kadi kifimfitana kadi ni aina lusevo kala fofo yanzola inavo
enfibwe bakao ombuta ontudokele emyandi myantu miyanti kidio zengo kwa myanka kayanti kidio gula le kwa ya oncho na munanjo yani vonle kiame nkaloki wampile yoyo oyakala nduna mono ngutidi yandi osedia wana menkwezi ya kuyakala ngeyo mwene iyakala okugutisangu wana bobo owulidele kwa ya oncho na munjo yani leke ibokelo masoladi obokele masoladi vo Luiza kwa kulawizi kunkotela mnanzo wabayiza mpewa masoladi yani mbuta onete wele komwa kade kunchiza mputu olu yalu kikilo salake salanga kina vo yani mbuta yani waiza kota mnanzo leke kakani nako uvongina kuiza munaboloko wa umukena muboloko ombuta kena mukumakianki yani onoanisi onleki yani munavovavo ungeyo yakala kikilo mono ngutidi yani yakala mpekaka ngeyo mwene disongelevo enzolame diyafuila mukumakiapo nge imbeni amenge inkadi ampemba menge indoki nge imbanda wau ediambu wau mono ntome mwenavo ediambu dedo yeto mpezi ngudio mase tangu zanka kampe kizeko keti loki keti sola tu sola ngamna wana maoncho no mometa vyoka kiongolo mase mao ngudi yose bazeo kwa ufo omwana u yonkwezi anike vaikanga yandi wa ukizeko keti mujambu dia nzimbu engudi yose kikilu bakadi lavongase tunje ya wantu kebelenda vuandi sa mwana kubamvano malongivo kedivanga mangako yakala diampangyako kemevanga mangako enjile yoyoke yamboteko nkatu wa kwa ndio mwana nkento okomeno munaboloko mbazi vova ikidi weike mwena umase kadi yonleke kutu yatu sidio voi mono madia yonleke ketusinga vovana diakako ketu vovana diakako kadi mbeni omuntu ngitadia yani omuntu kwiza didi langa votala kako mono kunanzo tale yakala ketaleka munanzo ko kiongolo onge nkwiza didi lange mpasi zami nge kikilu okumva vilange mpasi ezozo enza ya yuwei tutadiatila kita bakisako mambo tetukitu ilimu mambi diambo diambi diao diodio wau dikitukidi diambote kizeko nanga nza ya yamana anga kwa ni yetu ketutaza yako vo yetu twasala onzambi waisa bakango wantu ani banakasola o yetu twasala kadikita bakisako enza ya yuwei itakwendela ongeye nkento akola makumata tu yendambo kuzeo kondi oyovo nkwezi ame omono kutu madi ya wantili kwa muwa ukani kutuvo kauta yempange ameko kauta yonleke ameko vovavo kizayi woko kanti vongi zibakisa kaka vo ondi oyo yakala utakunzola vo tuzola nene wavaika kale yonleke ame wavaika kale yombutani enjole ya ina fuaifua wa kwa mase yengudi tutetange dioko twakatulanga mwanzi vana meso mawaneto diambo vodi ambidina kani kutu vonzimbo diambo vodi ambidina tutela manga twavovo diambo diodi diambi wa ukizeko ketiaka le diodo nkanzimbo kekuba vananga nkanzimbo kevana kwa mwana o mpasivo kabalendi vana malongi masikila kwa mwana ovo yaka le diodo yakala diampangi yako wa utayano wana kanana voko yao le bavamba na kanchi wana menga mabayika ne sekala ongedi akonleki welegika ne sadia kwe menga kili kikala kutuvo mwana nsedia yandi yakala wau yuwizi vangulo mwana nsedia ovo mwana wakete
untudi de vumo omambo mama na kutukua luya alumekwe waongee ngudia mvimba eloki wampele yoyo idina ivovangavo vavanchantangwa ketuna kwete muntu kikilu tubudile etulu kovongudi ame sedi ame mpangi ame nleki ame nkundi ame yekini kya kukyange mmosi tufuteke monango wonga kadiketuzeko nani inani nani muntu ambote nani muntu ambi onleke otambudiri kwa kuwenda gutila kuna kwa yakala dia utila kala mpangi yako onge kiki liovangi divo elongo lwa mpangi yako lwa mbutaku lwa fwa mukumavo onge iwabake fulu kya kina yinki kaka ifunta vo wei ova vanja yeno tatu kaka lwa sala yeno awole mbuta onleke yakala dimosi kaka umaya kala minakwa ni ulolo maya kala mita vava kwa nekento na kwa ulolo nge kumwene yakala diankaka ku yakala diampangi yako kanana kufu bavambana kidiambu diambote ko jojo kidiambu diambote ko kindoke kyokyo yidina vutu bakila vuingangu vokya diambu kedia lua kidiko betanga kingana vonlembo voka wa luele ko yintangwa kangila kewa ukwe muna moko ya onto nonkuizanga ya utabakila ngavu malongi twakanga ngelembo mieto kina vokemia loeleko voa luadi la vokala bwete kakaka mpasivo omenga kama vaiki maingiko kanti voku wa loeleko to mabwete kampasivo kuluadiko mono kwa mono kanikutu nkundi yaka ledi adina nkundi amekala kakala yandi uzikunzola kikunzolako vonkundi kikiluambela utumoke nanga kikunzolako kanti nleke mbuta yunleke luutidi kwa yakala dimosi yeyeno mpe wana makala yeyeno mpe akitata dodoko lodieno do idianu kinankuza vovangavo omambo maonto no mambi yetu akento tuvangilango yeno mpe akitata luna mao idina mono kikuiza nga songa lembo ko ya songa kako nlembo vovanga kwa kitata yetu kwa kinengwa sungula kutu yetu mosi kwa kinengwa bevovanga vo ntete wenda katule vote la mnadisu ya muntu ankaka nge mosu dikatu dile vote la yako mono dintoma kuiza dodelanga kikilu entonto kuna kwa yetu kinengwa kadi mono kinavo inkento nge kilencha kuiza kwa akitata ngase yetu wa ituvanga ngomama mambote yetu aonto no majoko mambadi mosi twayonde kilovana yanga wawe yange dadina majoko mama na maluti di kwa lengya emfuge ya ina kani wei okolesela yo teba kaka iteba nga yeto ya kitata ya kinengwa eto onso no teba tutateba nge yakaloze ovo ndio yonkentwa lekya nkento ako wedi akawa uso kwenda kunzolele yekento ya yingi nakwa ni munambazi ya mbazi wewe kwenda zoelon lekya nkento ako ungimiti simpe umbaki nimpe unete kunamputu onkento kutuwa utayani wana yani ndio yobembwele onleke ubaki dionete kuna mputu ezitu kia onso na kia nkento ndio yano kuna mputu ngekuto natanga kyo hina kitata tuvangulula kikiluita onso no ke luizingi kako akento nkatu mono dinkuizilanga vongizidio vava malongi kaka ivana kikuiza songa ngalembo kumalongi mvananga dinavwe moko kia kikilu kia tuvana malongi kia tulonga yetu aonsono vovanga tuvanga ngao tuvangulula dinavo imoko kiaki sala kia mbote yoyo